Halleluiah. Hih bangin ah hun nuam khat vei hong pia kik i biak Pasian min phat masa hang. Tuni-in ah Topa kammal tawh khat vei kihanthawn kik ding hang a, tuni-a pen i thulu pen ah Babylon a om a thahat innkuante, strong families mate, tua ci i hih teh ei innkuan tek i ngaihsut ding hi a, vengte innkuan khawng ngaihsutpih zen ding hi lo-in ah, ei innkuan tek a dingin i san dingin a masa penin mate, ei a tek dingin i san ding ka deih hi. Babylon ah ka cih ciangin ah Peter masa lian 5 neu 13 sungah Peter in ah Babylon a na cih teh Rome a na gen hi a. Tuni-in ah Babylon i cih ciangin ah i lung hong buaisak, ngeina hong khelsak ahi i kim i pam, tua i nunzia a gen nuam i hi hi. Innkuante i cih ciangin ah ei teng khempeuh Topa i mai-ah innkuan vive i hih teh ei khempeuh hong huam ding i deihna hi a, thahat i cih ciangin ah a zulhtat lo, a pawlhtat lo, Pasian kammal bangah a ci taktaka a nungta innkuante ahi ei khempeuhte a kawk nuam hi hang. Zan masa in ah ei teng pen Pasian siampi i hih lam, kumpipa tate i hih lam, Pasian i teeltuamte i hih lam i gen a, zantakin ah Kha Siangtho tawh i kidim theih nadingin ah Kha Siangtho in hong hopih laitaka i nuntakna i hon ding, i kikhel ding i gen a. Tuni-in ah mimal i kikhelna in i innkuan sung hong lawhin, tua innkuan in i pawlpi hong lawh ding a, i pawlpi ah nopna hong om taktak ding, lawpna hong om taktak ding cih pen mimal kikhelna i huzap panin ah innkuan ah hong lawhto ding hi. Hih leitung innkuan pen vantung innkuan i limcing a neu khat i hi a, vantungah vantung mite in Pasian thu a man mah bangin Tapa in a Pa thu a kawi a mam, a suk a to, a haksa a bai, a vekpi ah a na man mah bangin leitungah zong thu kimang diamdiamin innkuan nuam hih ding, vantung innkuan a enkhol, a mitsuan Adventist innkuante ding i hi hi. Tua ahih manin tua deihna in ah tuni-in ah Joshua lian 24, 15, Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 pan 9, Malakhi lian 4 a neu 5 pan 6, tua teng thum bulphuh in ah thu sutsuk ding hi hang. Adventist Home laimai 32na, the greatest evidence of the power of Christianity is a well-ordered, well-disciplined family. Khristiante i vangliatna a lian penpen, a kilangsak pen bel limtaka kimakaih innkuan le hoihtakin a kilam innkuante hang ahi hi, ci hi. I innkuan tek hoihtakin lam hi lehang i pawlpi hong nuam mahmah ding hi. Tulaitak leitungpi pen Babylon sang a sukzaw siatna khempeuh a om ahi hi. Tua in a hoih aw, a sia aw, hong telkhialsak in ah, tua thu zing ciang zong gen ni in ah, tuni pen bang cih gen ding, zing ciang koi cih ding cih thu hong gen ding hi ing a, tuni pen innkuan thu gen ding, zing ciang i tate koi ci makaih ding cih zing ciang zong gen ding ka hih teh, taneite in ah pel loin zing ciang nong pai ding uh le live panin a ngai i om leh pel loin na ngaihsak ding uh, zing ciang nitak a ding pen hilh dan hi in cin, tuni pen a om thu hong gen ding hi ing. Leitungah i thutheih dan, world view ci in ah, i thutheih dan khempeuh kikhel bang phial hi. Tuate bang hangin kikhel hiam cihte pawl zing ciang limtakin gen ding hi hang. Hih tengah thu sagih khawng a omte lakah khatna ah Lai Siangtho in mopina cih pen numei khat, pasal khat, tua kitenna a gen hi a. Tu-in ah mi tampi takin kitenna i cih limlim pen kitelkhial in ah kilem laisiah kiteng ding cih khawng a kipan, kikhen theih ahih lam cih khawng a kipan, kiten ma omkhawm ding cihte a kipan, innkuan i kipna om nawn lo in ah, naupang tampi tak tagah in om in, khat le khat commitment ci in ah, tawmcik haksatna om in om kei ta leh mate, i deihdan a bat kei leh kikhen ziauziau ding cih dan vive in ah leitung ta in ah, tua zong a man mah kisa in ah om hi. Thu nihna ah, denin ka gen, tawmcik ka gen ahi, numei ka hiam, pasal ka hiam cih nangawn kitel lo zah dongin, khatvei Facebook ah hih Charlie Kirk i thugenna nuai khat ah ki-comment khat ka simkhak pen hoih ka sak mahmah pen, no US gamte, sorry, hi kei in ah, aman Sen gam khawngah ci, naupang note in ah na tuamtuam bawl thei in ah, music khawng siam, la khawng siam, hih theih tuamtuam, ganana kipan siam mahmah in, US a naupangte bel sangkaih in zunbuk koi zang ding thei nai lo hi ci se ve. Hih sa mahmah. A zunbuk zat nading numei lam a pai zaw ding maw, pasal lam a pai zaw ding maw cih tua kihilh sansan pan hi uh teh ci se in ah, tua pen in ah hi zen mah ve, khangto mahmah napi in, a baih mahmah nangawn tel zo nawn lo za leitungpi kisiacip in om a, tua in ah Babylon hong lungamsak in ah om hi. Nu le pate in tate tungah thuneihna nei nawn lo in ah, Lai Siangtho in piangsak hi cih pen dotna tawh kikhup ta hi. Thu thumna ah, innkuante kiamsuk lam manawh in ah, inn sungah biakpiaknate kinei zo nawn lo hi ci. Nak dahhuai mahmah maw, biakpiakna kinei nawn lo. Tua khit ciangin ah, nisim biakpiaknate om lo, thungetna cih bang om lo in ah, mi tampi tak phone tawh, entertainment vive tawh innkuan teng kithamang hi ci. Lina ah, tua pen in zong huam in cin digital le media tuate in ah i innkuan sung hong susiacip hi ci. Nambat ngana ah, gamtat, Khristian sungah gamtat kiam mahmah in ah ci. A taktak ah Khristian bek hi lo in biakna khempeuh ah gamtat a kiam na hi hi. A zong kan a kante na gen ciang maw, ahi hangin ah biakna khempeuh ah gamtat kiam, Khristian ah zong kiam, Adventist sungah zong kiam mate. Ei bek kahto kei ci om tuan lo, ei a sungah zong kiam hi ci. Tua khit ciangin ah innkuan sungah individualism ci in ah tuam om, inn sungah khan ah kikalhnelh, nu le pan sai thei lo cih bang pian kitam lua mahmah ta hi ci. Hi in ah en Mangkangte bek i sak leh ei sungah zong nak kilawh mahmah in ah, ei a pen a hih theih luat nading, i nu i pate i an ne, i nasep hun kibang lo ahih ciangah an kuang um khop hun cih om nawn lo, phial zah hong hi ta. Tua khit ciangin ah omkhawm a tu liliai cih om lo, om mah le zong phone khat ta tawi khiatna nei mahmah lo maw. Tua khit ciang i inn ah Pasian in ah thupha hong pia in mi khat in inn dei khat ta bang nei. Tua thupha pen ei a ding thupha na hi khol lo thei in ah, J.M. Pau Pun a thugen ngeina khat ah, tu hun tu khangte i tate i inn sungah mang hi. Tapa tai mang, inn sungah mang. Inn sungah om in amah kikalhkhum mawk ahih ciangah kiho thei nawn lo, tua bang om thei hi ci. Tua khit ciangin ah i piatana dang khat pen i tate tawh kiho thei nawn lo. Pau kibang lo, inn sung khat a om. Kiho nuam le action khawng tawh kilah bualbual kul hiau. Culture kibang lo, ngeina kibang lo, pau kibang lo. Hi lian mawk in tua bang haksatna nam tampi tak i phu a. Tua khit ciangin ah leitungah global pressure ci in ah Khristian innkuan khempeuh ah leitung i pressure tampi tak hong tung hi ci. Hih teng khempeuh ahi bialbual khempeuh lakah ei Khristian lak panin ah Adventist te in ah i mailam koici manawt to ding hiam? Tua bang hun sungah Pasian mite in ah hih pulpit pan bekin thu gen lo in ah i inntek panin ah thu kigen ding a, tua in i inn pen biakna inn hi dingin i tate pen Pasian zat theih dingin ah i inn sungah revival om ding a, tua in i pawlpi lawh ding a, pawlpi ah khanlawhna om cin inn sungah om lo cih bang om thei lo in ah inn sungah a om hamtang phamawh in ah, lo phamawh in ah om hi. Tua ahih manin ah Joshua in a thugen a pulak ahi, kei le ka innkuanpihte in ka hih uh leh Pasian na ka sem ding uh hi ci hi. Hih tenga om papi teng hih pen challenge ahi hi. Hong tona ahi hi. Nang le na innkuanpihte in Pasian na na sem mah ding uh hiam? Hih tengah en pak le hang, as for me ci-in ah, kei ka hih leh ci se ahih ciangin ah, amah personal a gen ahi hi a masa pen in ah. A nihna ah, kei le ka innkuanpihte, as for me and my house ci, a innkuanpihte zong hel ahih manin ah, a innkuanpihte hel in ah, a thumna ah, Pasian na ka sem ding uh hi ci ahih teh, a vek un ah sepkhop liailiai theihna nei in ah, a thupi mahmah khat pen a cim sitset, a siang sitset khensatna, a kaingawi ahi lo, khensatna sitset khat na na nei hi. Tua bang innkuan sungah a khangkhia tate pen a pa om kei ta leh a tuntunna nupi in a zol a, nuthawi in a zol a, nungak in a zol zong no na na ci thei uh hi. Joseph en leu cin tua hi lian. Innkuan sung khat ah pa i khensatna, Pasian nung a zuihna tangtaka pai ahih manin ah, a tate in ah koi pen a hoih tam ci nawn lo uh hi. Dan zilahte lawmta teng mi gam mi lei a tung phial zongin ah, bang ne ding, bang ne lo ding, bang bia ding, koi pen bia lo ding, tel sitset uh hi. Tua banga innkuan hoihte kiang pana a khangkhiate tua bang ahi hi. Joshua in a innkuanpihte kiangah milim bia lo in ah Pasian bia dingin ah na na khensat a, tua khensatna man pen a innkuan khempeuh tungah huzap na nei hi. Tua ahih ciangin ah nambat khatna ah innkuan Pasian mai-ah innkuan pha i suah nop leh tua innkuan in ah khensatna man kician khat na na nei khin ding uh hi. Na innkuan sungah khensatna man na nei uh hiam? Sikan na nei uh hiam? Sikan tawh gen le hang a tel nop diam? Khat peuhpeuh ah ngaihsut tawmtawm ahi nawn lo ding, khensatsa ahi ding. Gentehna in ah khat gupak ding. Tua pen ngaihsun in hih pen kilawm ding maw, kilawm lo ding maw cih naupangte in a ngaihsutsut ding hi nawn lo in ah, guk loh ding hi ci ngaihsutsa hi ngiat ding a, a khuak sung uah satsa hi ding hi. Tua pen innkuan sungah khensatna hi ding hi. Tua ahih ciangin ah pa in innkuan sungah siampi hi ding hi ci-in ah Patriarch and Prophet laimai 141 sungah, the father is in a sense the priest of the household. Pa khempeuh pen siampi. Nungin bel mi khempeuh, thu-um khempeuh siampi ci hang mate. Siampi veve pen amah pen a lian pha deuh ci ni maw? Tua hi in innkuan sungah om ding hi. Daniel le a lawmte in ah Babylon hong tun uh ciangin ah nek loh ding hong khen thei uh a, tua khit ciangin ah biak loh ding hong khen thei uh a, tua khit ciangin ah thunget tawntung ding ahih lam kikham thei lo hi. Luang tawh a na to uh hang, a vau uh hangin ah kuamah in ah na kham zo lo hi. Na biak kei vial uh leh meikhuk sung khal ding hi ung a ci hang, na na dawi vet lo in ah, kamsangnu in ah, hih bang khangnote van a cim zongin, lei a kihong a kitamkham zongin a dingtang ding khangno tampi kisam hi ci hi. Amen. Tua bang khangno pen mawk kingah lo, kimawk ngah zenzen lo in ah, innkuan in ah huzap nei in ah, nu le pa in hoih tak limtakin a na hilh uh ciangin tua bangte hong piang thei pan hi. Hi in ah amaute Babylon ah a na om uh hangin ah amau sungah Babylon teng lo hi. Amen. Tuni-in i kim i pam lauhuai mahmah, gamtat gina lo tampi tak om in ah, lauhuai mulkimhuai mahmah mi tampi tak in ah, tai neih sang nei kei zaw leng ci-in gen a, ahi hangin a nei khinsa tampi tak om mawk hi teh, nei kei zaw leng ci hi zaw lo in ah, i neih teng pen Topa a ahih lam thei in ah, i innkuan in ah Pasian mai zong le hang, Babylon kim, i kimkot ah Babylon a na om phial zongin i sungah Babylon om kei peuh leh a siangtho a kinungta thei hi. Lot pen Sodom Gomorrah a om hangin ah Sodom Gomorrah te tat bangin na na ta lo hi. Ahi hangin ah a dahhuai ah a tanute in ah tua a muhmuh a zakzak uh pen a man ding sa in ah gal a tai khit nung uh ah tua gamtatnate hong lawh veve hi. Tua ahih ciangin ah i kidop mahmah kei leh hih pen lauhuai mahmah thu hi. Jew-te in ah a tate uh mun gam tampi takah kizel zihziah uh hi napi in ah, a biakna uh a biak tantan theihna a hangte lakah khat om hi. Tua pen Sabbath ni sial a, Sabbath lut ding sial a, Friday nitak a maw, a tate thupha na na pia uh hi. Tua pen Birkat Habanim ci-in ah Hebrew kam in ah Blessings of the Children Mangkam in ah kigen hi. Tua takah a tapate uh thupha a piak uh ciangin ah Ephraim le Manasseh bang ta un ci-in ah a lutung uh ah khut nga in ah thu ngetsak uh hi. A tanute thupha a piak uh ciangin ah Sarah, Rebekah le Rachel te, Leah te bang ta un ci-in ah a tanute lutungah khut nga in ah Sabbath ni sialin thupha pia uh hi. A piakna a hang pen a tate in leitungah a nu a pa zahtakin Pasian bia tawntung ding a deihna uh hi hi. Bang hangin ah Ephraim le Manasseh ci-a, bang hangin ah Isaac na na sun un, Jacob na na sun un ci lo, Judah na na sun un ci lo hiam ci-a ka na kan leh, Ephraim le Manasseh pen Egypt gam a suak in ah milim bekte lakah om hi napi-in, Jacob in amau unau thupha pia in ah tuate tawh kinah vawh lo dingin ah thupha, covenant ci-in ah thuciam na pia a, tua manin milim biate lakah a om hang milim bia lo a a om uh nuntakna na ngah uh ahih manin ah, tua hangin Ephraim le Manasseh min na na lo uh hi ci. Ei zong hih mi gam mi lei ah tungin tun ei gam ei lei suak ta hi. Ei hangin ah Israel mite Khanaan a na lut uh teh, Khanaante ngeinate na na deih gawh uh in ah tua na na cing uh hi. No en i deih loh hang i tate in na na deih kha thei hi. Tua panin ah i kham ding thu om a, tua i kham nadingah Sabbath ni a phawk ding uh i theihsak ding thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin ah mi tampi takin hih hun nunungah, tu hunah a manpha pen a manpha lo tawh na na khial thei zel uh ahih lam, lai-at siam ahi Tony Campolo in ah mate, in ah amah pastor zong hi in ah, sociology zong hi in ah, ama lai-at bu khat sungah kigelh hi. Aman a laibu a min pen a sim nuam ta dingin ah, Who Sweeps the Price Tag ci-in ah, kuan hih a man khel zenzen hiam, kuan khel hiam cih gelh hi. Tua sungah hih i khang hunah sum kinak deih lua, minthanna kinak deih lua, tua khit ciang za kideih lua in ah, neih le lam kinak deih lua in tua nung bekbek kizui in ah, a thupi zaw ahi itna cih khawng, lungduaina cih khawng, tua khit ciang kiniamkhiatna cih khawng kinusia cep hi ci. A gentehna, a genna ah, a neu lai in ah five and dime store ci-in amau London ah i kha in cin, ei kiangah $1 store ci-in ah i neih dan a, tua takah a lawm tawh zana lut sim dan uh hi tua. Van gu ding hi peuhmah lo in ah, a sungah a om van teng, a tungah a man kigelh. Gentehna radio khat bang pen pek 5 a mat leh pek 1 ci-a khel uh. Tua khit ciang van neng a thupi khol lo, bung neng khawng pen, pek 1 a man khawng pen 10 ci-a khelsak uh hi hel se. A zan thapai-a tua teng hi-in van bangmah gu loin paikhia kik uh. A zing cianga a van zuakten a van kisia lo ahih cianga ahi ding mah sau in zuak uh in ah, a zuak kawmkawm uh hih i van pen, radio pen pek 1 man kei ve aw ci, a zuak kawmkawm uh a phawk dan uh hi tua kai ve. Tua le khawl dih ve uh guai, i van teng i et ciang ka laisai, i van teng a man a kikhek mang ve le ci-in ah, hih van man teng kuan na khek dih zen na hi aw ci hang kei dan uh hi tua. Amau pen a koi teng hiam khat pan galet ven cin, nui tultul ven cin, naupang ngeina in ah. Leitungah a manpha lo mahmah teng pen man nei lo bangin kikoih in ah, a manpha hiau lo teng pen thupi kisa lo mahmah hi. Ni khatin a na phone zut zah in a na ta zut zen lecin hong ngaih dan ding. Maw taw, na zi zut zut lecin ka laisai hong ngaih dan ding. Tadin na ngaih zah in na zi thugen khawng na ngaingai mawk lecin, bawhlung na et zah in ah na tate a kimawl khawng na en en mawk lecin, na tate zia le na tate thu na theih dan ding hi lo hia? Koi thupi sa zaw na, bawhlung thupi sa zaw, na tate thupi sa zaw? Na zi thupi sa zaw maw, na zi aw mah zaza nuam zaw lo maw? Ahih kei leh tadin khawng zaza nuam zaw maw? Tua pen a nainai a na ngaih nangawn cim lo lai, na lupna tungah kengto lai, na mit a kham dildel dong na et. Koi thupi zaw, na gei-a a lum na zi thupi zaw maw, ahih kei leh na phone thupi zaw? Zingsang na thawh tunga kua mai, na zi mai maw, na phone mai? Na tate na en ngei bek hia? Puanza hoih takin a sui a silh bek uh hiam ci na vil ngei hia? I vil dingte kivil lo, i zak dingte kiza lo in ah, a dang teng tawh i hun kibei lua mahmah ahih manin ah, hih lai atpa atnop pen in bun lua mahmah in ah, a manpha ding, a manpha taktak teng manpha lo bangin kikoih in ah, a manpha het lo teng tawh kinak buai lua mahmah in ah, i hun nak bei mahmah hi ci. Tua ahih ciangin ah, nu le pate in ah khensatna hoih mahmah khensat in ah, i tate in koi pen zui lian ding cih a theih dingin ah i nuntakpih ding ahi hi. Tua ahih ciangin tu hun tu laitakin ah Babylon a bang culture sungah i om laitakin ah, innkuante in ah a kitel sitset ngeina hoih pen i teel ding hi a, upna i cih zong a kiluah ziauna hi het lo hi ci ei ve lai atte in ah. Upna en a kiluah ziau ding sa e, biakinn khawngah a khut khawng pan kai ding, mawtaw tung kahto vo ci ziau leng kahto ziau mah i ciang uh a. Hiang biakinn sungah tu napi uh in ah hong tutpih hiau lo in a ut teng uh na na hi in ah, amau mawtaw tawh hong nei uh teh biakinn hong tung nawn lo ding na hi mawk. Tua pen en faith, upna pen a kiluah ziau ding, inn lamdan khawng sa, inn lamdan na hi nawn lo hi cih tuni-in i deih hi, i theih ding ka deih hi. Tua khit ciangin ah spiritual leadership ci-in ah kha lamah ki-uk, kimakaihna pen ama thu a hong piang ding passive hi lo maw. Ama thu a hong piang ziauziau ding hi lo. Eimah i hanciam teltal a kul na hi hi. Tua ahih manin ah upna cihte i zun i puah a kul ahih teh, i innkuan sungah strong family mate, a thahat innkuan ahih ding i deih leh hih khempeuh pen i lam ngiatngiat a kul ahi hi. Tua ahih teh khang khatah hoih takin i tate pan ta hi lehang, tua in khang tampi kimang thei hi ci. Jew-te in paunak khat nei in ah, a paunak sung uah, na ta na hilh leh na tu a hilhsa hi teh ci hi. Hih tengah nu le pate in i tate i hilh theih lohna, hih gamah i hilh siam lohna hang pen, ei pen i inn lamah a hoih lo i tat ciang beka hong kihilhte i hi a, thu hoih tawh hoih taka kihilhte i tawm mahmah hi. Tua lian luah i cianga i tate i hilh kik ding ciang i hilh dan ding kithei nawn lo in om hi. Tua hi ciangin ah tate hilh dan khawng limtaka a sinhuai mahmah a na hi hi. Adventist Home laimai 35na ah, "The influence of a home is the most powerful an agency in shaping human character." Mihingte i zia le tong zunna ah inn sunga kihuzap, i huzap pen in a khauh mahmah, vangliatna a nei penpen ahi hi ci hi. Tua hi ciangin ah i inn sungah a hoih decision khia in ah huzap hoih nei ding hi hang. Thu nihna pai ni. Innkuan sung pen thu kihilh dingte ahi hi. Kithazawh lo dingin kithuzawh ding hi hang. Tua hi in ah innkuan i cih ciangin ah Adventist Home pen i nei ni in ah, mate. Tua Adventist Home i thugelh a gennop a vekpi in a huam in i et ciangin ci, "The home is the most important mission field." Inn i cih pen mission field lakah a thupi penpen hi ci. Ko ka BA ngah ding uh a, ka BA man dektak lian a ka siapa, ka dean pa in ah tu kum lian in ah amah Philippines ah ciah kik ta in ka dean pa uh. Amah pen la kiniamkhiat mahmah, mi la deihsak mahmah in ka parting gift ding uh a, graduation ma deuh a hong gen, mi lakah hong gen hi lo in ah ka class sung uh ah ci-in class tawpna penpen ah hong gen, hong vaikhak pen ah bang hiam cih leh, tun no teng pastor ding hi ta uh cin, thu nih hong gen dingin khat pen, na hauh nop uh leh pastor sem kei un la. Na hauh nop uh leh pastor sem kei un la, pastor na sep uh leh hauh sawm se kei un, hong ci mah khat. A thu nihna, na mission field uh thupi penpen pen bel na pawlpi mite hi masa loin na innkuan sung uh hi. Na innkuan sung na zawh kei uh leh na pawlpi uh koici kep ding na hi uh hiam? Tua ahih manin na innkuan sung uh ah, na innkuan sung pen na mission field masa penpen hi ci-in hong gen a. Tua pen kamsangnu gen pen pan a reflect kik hi napi in ah, ka bil ah kia lo se ve, siate in ah i man ding deuh a hong gen uh pen bel amah ko tawh kikhen ding ta ka hih ciang kikhen ma deuh a kigen pen bel kiciamteh thei pha deuh ci ni. Tua hi in ah, Lai Siangtho sung i et teh Eli-te, Samuel mahmah hi zong, a innkuan sung uh na na zo lo, Aaron mahmah zong a innkuan sung na na zo lo mawk ahi ve. Siampi tatate maw. Tua hi in ah siampite bekin pastor-te in a tate zo deuh ding hi cih pen label na na guang zenzen kei un. Amah pastor-te ta hi ven, Lai Siangtho sim mah lo dia cih khawng, Lai Siangtho lot ngah khawng thei zaw deuh mah lo dia, pastor-te ta hi ven cih pen, tua pen zuau hi. Tua pen na lungsim sung pan na lakhia un la, pastor tawh pastor lo tawh kisai zenzen lo in ah, pattah thu tawh kisai na na hi hi. Pastor-te in a taktak ah amau pen a tamzaw, pastor tamzaw pen a hehpihhuaina a maw, amau mi a ding buai mahmah in, a ni tu ciang a lunghamsa, a gim dikdeksa tung ahih ciang a, inn ah naupangte pen a kingei khaw neh ciang a, na na maitai zo nawn lo pastor tampi takte i piahtana tua na na om maw. Zi khawng tawh a kikhenkhen khawng zong na na om e. A hang pen amau a pualam nak sep lua in ah, inn a tun ciang a gimsa tung ta uh ahih ciang inn pan a tawldam nuam ta in. Tua dan hi in ah pastor-te tate bek ci dan lungsim nei nawn lo ding in ah, Pasian thu um ka hihna le kei zong siampi ka hi a, ka tate zong siampi ding vive ka hi uh teh cih lungsim tawh i tate i pattah ding ahi hi. Tua hi in innkuan pen kipattah lo a phamawh ngiat thu hi a, Pasian in ah Israel mite a na lah thute lak panin ah a thupi penpen ahi, den a Siampi Laibu na Thuhilhkikna a lian 6, a neu 4 pan 9, tua pen sunga thu en ding hi hang. Tua takah a thupi mahmah, na Pasian, na Topa Pasian pen na lungsim khempeuh tawh it in ci-in gen hi. I tate i hilh ciang a tamzaw Pasian tawh tai hi hang. Pasian pen vauna nei, Pasian ngawi lo ding hi. Pasian in deih lo hi, pian vive a gen mawk i hih ciangin ah, i Pasian pen amau muhna a lungsim sung uah a tawntunga i mawhna, a mawhna uh a zongzong, a chekchek khat in a mel na na bawl thei uh hi. Ei mahmah in zong tua dan kihi thei. Tua hi ciangin i Pasian pen tua hi zaw zenzen lo in ah, Pasian pen ki-itna hi in ah, amah i it ding, i tate tung i hilh theih tawpa i hilh ding ahi hi. Pasian nasem tampi takte i tate in Pasian na a sem kik lo pawlkhat om mawk hi. A hehpihhuai dan maw? Bang hangin tua ci hiam cih leh, Pasian a it ding uh le Pasian tung a lungdam ding uh pastor-te in inn ah limtaka na na hilh lo hi ding hi ci-in mu ing. Ahih kei leh Pasian nasepna uh pen tautau uh, inn pana phunphun uh, a lungkim lohnate uh gengen ahih cianga tate in ka laisai, hih bang nasep peuhmah sem nuam nawn kei ngei, kei khang a bel sem kei ni ngei, ci uh hi kha ding hi. Tua hi in ah Pasian a it theih nading uh a nu le pate in i pausial a, Pasian in ah hong sik ai ve le maw, Pasian ai ve maw ci-in ah i pau tangtang ding. Tua in Pasian itsak ding hi. Thu nihna ah amau pen kitatsat loin hilh ding hi hang ci. Tuni hilh zel, zing ciang khawl zel, tuni phone ensak lo nong heh kei, a zing ciang phal lo mahmah, a thai ciang khatvei phal lo leuleu cih khawng. Tua dan hi lo, hilh paisuak ding. A Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, na tut uh ciang, na lampai kawm un, khual na zin kawm un, na lup uh ciang, na thawh uh ciangin hilh un ci mawk ai ve. Lai Siangtho tua hi cianga i pen hun om lo. Lai Siangtho gen dan kammal lian leng peng ngei lo, a tawntunga i tate hilh den ding cihna hi. Lai Siangtho sungah mi minthang nih hong gen ning, Abraham le Job. A nih un a khang kibang phial kha un teh, a nih un hau lua mahmah tuak uh in ah, a nih un upna ah citak lua mahmah uh hi. Abraham bang ka et teh Job sang bang citak lo zaw phial hi ci kai ve khat veivei teh. Abraham pen a luang bang ci ding hi a, a luang tawh a kichengchauh ciang, a kibau teh, mate, lau in ah, a zi pen ka nau hi ci zong a khem zong hi tuan lo hiang, a lang khem ahih cianga a cihtak lo hun khawng ngom zeuhzeuh e Abraham pen. Ahi hang Job i nuntakna i et teh, Job i nuntakna bup sungah Pasian tung na na khial het lo. a zi bangin a tawpna hehpihhuai sa lua, genthei sa lua i ciang na Pasian samsia suk inla si mai ve, na na ci inah, nang numei haite bangin pau kei in ci se ve. Nang numei hai na ci lo e, ei bang hi leng numei hai ci pah ding hi na. A pau a kidop dan maw, numei haite bangin ci e ve. Numei hai hi teh ci lo. Numei haite bangin pau kei in ci sese ve Job pen. Ci ciangin a pau a kidop zia. Job pen a Lai Siangtho sungah ka mit tawh thuciam ka la a ci. Nungak khawng ga le let nawn lo dan hi tua kha ve, papi khit cianga. In ama kiangah sum lei tawi dinga pai peuhpeuh na na a piak lo om lo hi ci mawk a ve, aman ama genna maw. Ka kei kiangah genthei a lei tawi zong ang paite ka piak lo, khutguak a ka ciahsak om kei na ci leu ngam mawk ai ve. Hih bang mihau bel hauhtak cing mahmah maw, tua Pasian a ding paninah piaktak mahmah ci ni, stewardship hoih mahmah. In Job nuntakna ka etteh kawkbang ka sak khat beek om lo. A Lai Siangtho pah phot in zong Pasian mai a kawkbang het lo Job ci lian a ve Lai Siangtho in. Pasian zong kisial lai, dawimangpa kiangah ka midik Job na mu hiam na ci se ve. Pasian nangawn a angtang papi khat na na hi maw. Ta nei inah a ta teng a masa si inah a kik teng nungta ci ni. A ta teng a dingin a neu 5na sung, Job lian 1 neu 5na sung, a ta teng a dingin ah a suah ni a tun uh ciangin ah biakpiakna nei in ah mawhna bawl kha le uh ci in ah thu ngetsak den hi ci ahi ve. Job pen a tate a ding thu ngen den pa na na hi ei. Thupha a san dan uh maw? Pa khat i nei a, tua i pa in ah tate a dingin thu a ngen den pa i nei leh i inn sungah lawhcin daupaina a om ding, i tate thupha a sang ding, i innkuan thupha a sang ding na hi gige hi. Job pen tua na hi hi. Abraham pen tua na hi lo. Abraham pen tua liai na hi lo. A kilamdan nang gen ning maw? Abraham leuleu pen Piancil a lian 18 a neu 19 ah, hih pa pen, Abraham pen ka teel hi ci, a hangin amah in a tu a tate tungah ka piak thukhamte hilh dinga amaute lamlak ding hi ci mawk ahi ve. Abraham leuleu pen kilamdang leuleu. Tua hi ciangah Abraham pen Pasian in ah kua dingin teel hiam cih leh upnate i pa ding, a suan a khak a, a khangkhang a, Pasian Topa Jesu nangawn a pian nading za a na teelna hang pen ka et ciangah Abraham in a tate thu hilh in ah, a tute thu hilh in ah, Pasian thu, Pasian thukhamte hilh in ah pantah. Job in a tate thuhilhna Lai Siangtho kigen lo in ah a tate ding thu ngetsak ci ciang ahi ve. Tuni in ah nu le pa om ni in ah na tate a ding thu ngen kha nuteh. Ahi hangin ah ka etteh, hih gel ka etteh, thungetsak ciang pen khang khat kikhom ci-in mu ing. Thupha ngah mah unteh. Ahi hang tate thuhilh ciatciatte pen maw, a khang a khang a mang nawn lo. Amen. Na tate uh hoih takin thuhilh leu cin, tua in na khang tawntung in ah nang min zong kithei ding a, na tate min zong kithei ding a, na tute min zong kithei ding a, a khang a khang in ah cipha in ah mite tungah Topa in ah gualzawhna thupha hong pia ding a, hong lamsang ding a, midangte tawh kibang thei lo in ah thupha sang ngiat ding hi uh teh. Tua banga innkuan pian theih nading pen thungetna ciang bek na hi lo in ah hilhna, pattahna na kisam mawk hi. Abraham in tua na na sem a, Job in ah a tate thupha na pia hi ciah ama khang ciang Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Ka cihnopna ah i tate thu ngetsak ding hi hang, tua khit ciang pantah lai ding hi hang. Tua hileh i tate a khangkhang in ah thupha ngah ding hi. Tua khit ciangin ah a upna uh a kimu thei dingin bawlsak ding hi hang ci. Hi in, Chaplain Richard Halverson a kici, amah pen US a senator zong sem in ah, Christian makai mi tampi tak tawh, makai pisal tampi tak tawh meeting nei khawm hi ci ahi ve. A meeting ah amah pen senator hi mawk ahih ciangin, guai aw, thu khat hong dong nuam ing. I public sangte ah, i sangpite ah, kumpi sangte ah sang kikah ma in ah thunget det hoih na sa mah uh hiam ci, khut lamsak hi ci ahi ve. A vekpi phial a lam uh hi ci ahi ve. Hoih mahmah ei ci, na khut na khia kik vo ci, khia kik. Tua hi leh ci, How many of you pray daily with your own children in your home? No lakah kua teng na ta ngiat tawh thu na ngen khawm den uh a, nisimin thu na ngen khawm uh hiam? Na khut hong lam kik vo le ci. A lap kiksak leh seh li suah seh khat in zong lam nawn lo hi ci mawk ai ve. Sangin a thu kingen ding deih napi hangin ei mahmah in i sep kei leh i tate kuan hong pattahsak zenzen ding? Sia Mang in hong pattahsak zenzen ding maw? No. No a pantah ding no hi mawk nai ve ua. Amah hi zenzen lo, hih pen kal khat a khat vei khawng i paina hi bek in ah, i tate biakinn ah pawlpi sangah i khak ziau tawh tavuan ci kisa lo ding hi hang. Tua pen a man hi nai zenzen lo hi. Inn pana a sin ngiat ding uh a thupi ahi hi. I tate mailamah thupha sang ding i deih leh thu ngetpih ding hi hang. Pasian kammal tawh hilh ding hi hang. Pasian itna hi lamlak ding hi hang. Tua ahih kei leh amaute lam pial ding hi. Bang hang cih leh i kim i pam ah a lauhuai vive in hong kimkot ahi hi. Tua hi ciangin ah strong family, a kip innkuan i deih leh, denin Deuteronomy a lian 6 a neu 4 pan 9 sunga a om thu pen i zuih loh a phamawh ahi hi. Hih thu tawh kisai hih pen Hebrew ten Shema ci-in ah, ei New Testament ah ei a ding, Christian te a ding pen i Topa thungetna ci dan a, Mate a lian 9 sunga vantunga om kote Pa aw ci dan a i lot ngah dan a, Hebrew ten lot ngah ci taka lot ngah uh ve hi Lai Siangtho pen. Shema, O Israel, mate, Israel, Topa aw ci-a a na sapna uh, nang pen Pasian khat bek na hi a, nang pen kong it, ka lungsim khempeuh kong it ci-a a kiciamna dan suak ve hi Lai Siangtho mun pen. Tua pen German te in ah Jew te a na bawlsiat lai-a mi tampi tak Jew na that uh ahih ciangin a ta, a nu le pate in ah galtai ding, a tate tawh tai ding a senpi lo ahih ciangin a ta teng khempeuh uh RC te kiangah, Christian te kiangah maw, ap mang uh. Ap mang uh in amau galtai mang uh in zong si mang uh, lal mang uh, a tawpna si mang uh. A tawpna ciangah galpi hong veng in ah, tua khit ciangin ah Jew naupang tampi tak Christian te kiang tung ahih ciangin Rabbi te in ah i naupang teng deih kik hang ci. A zong a kum zong kivei ta ahih ciangin koici theih kik ding hi mawk. Tua leh va pai kik uh in ah, RC te kiang orphanage tua tagah kepna mun te va pai in ah, ko ka naupangte uh deih hi ung ci. Ka lai ko naupang na khauh luang, koi pen no a hiam, en un la, na theih uh leh la un ci nong uh hi tua kai ve, thei lo lo ding ci. Kithei ahih ciangin en leu zong kibang lo ke, a nek uh kibang, a omna mun uh kibang hi mawk, kituam bawl ci om lo ahih ciangin a mel uh zong kibang, a pil dan uh zong kibang, a na vak dan uh zong kibang ke. Tua ciangin a hiangah Rabbi te pen kinak muan lo mahmah dan uh ve, naupang teng kaikhawm in ah, a vekpi in hong kaikhawm un, ko a thei lo zen ung ci hi tua kai ve. Tua leh kaikhawm uh in ah, a Rabbi ten bang hi hiam cih leh, den a Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan a, tua pen hong sim uh, Shema cih pen hong sim uh ciangin naupang teng kap kei hi ci mawk a ve, Jew naupang tengin phawk tuaituai kei zen uh hi tua ka ve, a nute, a nu tawh a neu a kipan a, a luai sunga om a kipan a, a nu tawh a na sim khop det uh hi mawk ahih ciangin, tua zak uh ciang pheksa bil puak den, tua pen ko a hi ci. A kap tawh, khitui mual tuang gilgial tawh a vekpi uh hong om ciang, hih teng ko a hi ci lian, kaikhia lian hi tua kai ve. Guai, inn sungah i naupang i pattah pen a thupi dan. Naupang pawlkhat inn ah i pattah ciang thumang lo ding tawh kibang, kei bang ka pawlpi sungah naupang pawlkhat pen thumang lo pha deuh e amau pen. Cincin taitai, tottot, letlet phial mawk a kul pawlkhat om e maw. A hiang na hai hiau lo uh tuate pawl pen. A pil tahtah teng na tua ci pian na hi mawk in ah. Tua pen khat veivei ciang bang khangnote Lai Siangtho hilh ding leng om kei mai leu i dih hun om e. A hiang ngaihsun kik ngeungau in ah, hih teng pen a tua cih man mah ei hih tengah a hilh dingah om hi mawk hang a, a tua a thumangsa teng i hilh lel tak hang bang ei kimanna om ding. A inn a thumangsa hi mawk in ei om kei zong a mangsa hi ven, hih a mang lo teng mah a nu le pan hong puak dingin en tua teng mah hilh pil dingah a om hi mawk hi ve hang ci zel in ah, a tua teng tawh hilh in. A hiang a thupi ka sak mahmah tua lakah naupang khat in a bang ci hiam cih leh, tui kiphum ding ciangah amah tawh a dang khat tawh hi in, a nih uh a phe tuak uh hi in ah, kigum nong zen uh in ka nuih za peuhmah in ah. In ah, a khat pa pen amah sang tawmcik a phiat dan khat kibang lo ci ni a phiat dan uh. Tua leh ko dotna kidong uh in ah, a dang khangnote kiangah, guai, hih pa en sin vua le, tuiphumtak na sa uh hiam ka ci mawkmawk leh, a tamzaw in a phumtak kei ci mawk uh. Tua le tua a fellow mahmah khat pen phumtak hi ci nang zen, amah pen naupang hi napi in phumtak hi, hi pen. Bang hangin maw ka cih leh, mihing pen Pasian sung om le a kikhel thei. Tu khawng a phiatsak mahmah hong kikhel lel ding in ah, ei sang gina zaw lel ding hi ci nong e. Amah le amah kigen zong hi kha na ve. Ena, naupangte pen khatvei ciang en a fellow mahmahte i heh suak kei e, khatvei ciang bil khawng i sih nop valval hun om in ah. Ahi hang Lai Siangtho i sin teh, mun dangah a na omsa i gei ah om dingin i gen pen mal khat bekbek na lut le zong, mataw, tua cihna tawh ka gei ah omsak den e, amau gei mah kei zong dingin ah len pah gige na ngai o ci den kei in ah. Hi in, naupangte a neu lai-ah i hilhte pen a sungah na na belh lua kei in ah, a gol uh ciang lam a na pial kha phial zong a tawpna hong kileh kik in, kileh kik kik in biakinn mang kiden kik na dan ahi ve a tamzaw maw. Tua hi ciang i tate pen Pasian thu tawh i hilh pen guak suak het lo hi aw. Tua hi ciang thadah het lo ding hi hang. I pan thu ngai kei lo, thu mang kei lo mahmah i ci phial zong thu ngetsak tantan ding hi hang. Hilh tantan ding hi hang. Tuni in hong man lo hang hun khat ciang hong kileh kik ding hun hong om veve ding hi. Tua hi ciangin nu le nute pate aw, thu hilh ding hi hang. Khaici vawh lopi in ah hun khat ciangin ah i tate hong pil inteh ci banga lamen lo ding hi hang. Khaici i vawh lohna munah khaici ki-at ngei lo hi. I tate tungah dikna le Pasian kammal khaici i vawh kei leh amau kiang pana dikna le khaici, Pasian kammal nuntakna hong om lo ding hi. Tua pen lamen lo ding hi hang. Ahi hangin ah i vawh nak leh a po hun hong po hak zong om kha phial mah inteh, ahi hang hong po veve ding a, hun khat ciangin ah lungdamna khitui luangsa buhvuite at ding hi hang. Tua ahih manin ah nu le pate in ah i tate hun i piak ding thupi ngiat hi ci-in ah hong gen nuam ing ei. Hi in ah, tua hi in ah, RC te i article khat nungkha ka sim khat om ahi ve. Facebook pana Kawl lai-a kigelh khat hi in ah, amau pen tua article atte i Facebook ah pen RC te i hoihna ci ni, amau i mi muhkhialh lak pana amau i hoihna a genna lakah khat ka cikmul tho khat om e. Nidanga zong ngaihsun kha ngei lo in ah, tua kipan aw hoih si e ka cih khat. Ahi hanga hih ding a ci hi loin tua tawh a kibang lo namdang khat hih ding ka ngaihsut khat om ahi ve. Bang hiam cih leh, ko biakna tau ka nei uh hi ci ahi ve, phaya sen maw. Biakna tau ka nei uh hi in ah, tua biakna tau in bang limlak hiam cih leh, RC te inn khempeuh ah biakna tau om a, tua biakna tau in bang lak hiam cih leh, RC te inn pen inn mawkmawk hi lo in ah, biakpiakna inn hi ci-in ah lim a lak ahi hi ci mawk ahi ve. Tua inn hi sa lua ka hi ve ken a lai sai. Adventist te inn khempeuh zong inn hi lo, inn mawkmawk hi lo, biakpiakna inn hi ngiat, kikhopna inn hi ngiat, Pasian a kizahtakna mun hi ngiat ding. Amen. Ei inn pen tua ding hi zen ei guai. En i inn pen bel ei inn ding beka ngaihsun ziau. Ai a taktakah Pasian tenna, vantungmite lenglatna, sungtum pusuak khempeuh thupha a sanna, tua sung pana a khangkhia naupang khempeuh Pasian thu a theihna uh leh Pasian tawh a kizopna mun inn, Pasian a biakpiakna mun inn hi ding a, biakinn a tun cianga Pasian biakpiakna a zahtak ding na neih leh inn pana na biakpiak hun uh ciang na hilh ding uh hi a, hih teng pana kisik tawmtawm a, kihilh tawmtawm ding, ki-et gaga ding hi nawn lo in ah, hih tengah a cisa, a ongsa, inn pana kihilh ding i hi hi. Amen. Ya, kei a ka tapa neu pen pa, ka BA ka kah lai-a ka siapa uh ka Doctor G a cih Korea te om in ah, thu a gen sial a, a innkuanpihte thu gen den kei a, ko ning lua e. Siapa mahmah innkuanpihte thu bek gen ci. Tun zong kei innkuanpihte thu gen ding ka ci a, kei zong wet le dan ka hi maw. Phawk lian ing ei tu mahmah ka lungsim sungah. A neu pen pa kum 2 khawng, kum 2 val deuh khawng hi in cin, a nu in biakinn paipih in ah, biakinn sung a tun lian leh kibawl thathal den kei e. Pualam pusuahpih lian leh dai lian. Ka lai a nu in zong hih peuhmah pen piang kei, dawino khat a lut hi ei ci hi lo dia. Biakinn sung a lutpih, a kibawl lian leh a khenuai pana buangnai khat tawh pheksa kap lian. Kibawl leng na ei ci khat pen na thei lian dan ahi ve. Tua kipan biakinn sung a pa a tunna le dai lian. Tua khit ciang hong gol pian in a lam pai hong pai thei in ah, biakinn sung a tun ciang a zun suak hi thapai den kei. Tua le a nu in paikhiatpih in ah pangpah lian, a tuimawl pana en lian. Tua zong bel nasia veve maw. Zunbuk a kingak lian uh nu ta uh a. Tak kei, tak kei sam. A hiang om lo hiau. Na zuau hi, nang zun suak lo hi teh, pusuak nuam bek hi teh, ci kivau lian uh ina, kihilh lian uh hi, tua kai ve. Tua khit a kipan biakinn sung bel daihpi a dai uh ina, a cim uh le zong, pau a tel kei uh le zong, laibu khat sim uh ina, a gei ka gei uh a tu pah e. Tua pen min lamdang sa lua, na tate lamdang lua, na gei uh a tu kei in, pil taktak kei mate ci a, ko bel nui hiuhiau, pil het lo, amau zong a phe nuam lo mahmah. A gei a lawmte kimawl sia lam amau zong a ut lo peuhmah na hi uh. Amau zong mi hi mawk hi ve, naupang hi mawk ven, kimawl nuam e. Ahi hanga a neu tunga kipana buangnai na na mih mawk ahih cianga ama theih penpen ding kammal tawh na kihilh mawk ahih cianga tua pen na na mangsuak dan ahi ve tu dong ciang. Tua hin i tate pen hilh a na kul na hi hi na, inn ah biakpiakna i neih cianga mitsi ding cih a kipan, Lai Siangtho Pasian zahtak ding cih a kipan pen inn ah kihilh ding ina, inn ah i pai ma, zing cianga dingte ngeungeu khai nge. Inn pan i pusuah ma kigen ding ina, biakinn pan i ciah cianga phat ding om le phat ding ina, tai ding om le tai pah ding. Tua in hih leng i tate in i thu hong mang pha deuh maw, biakinn tawh kisai. Ci ni ina, a thu thumna pai ni ina, innkuan pen restore kik ding hi ci, kha lamah revival kik ding. Cihnopna ah in, hih Malakhi a lian 4 neu 5 le 6 hong sim ning in, en in, keimah in a lipkhaphuai mahmah Topa, i Topa ni hong tun ma-in note kiangah kamsangpa Elijah kong sawl ding hi ci. Amah in a pu a pate lungsim a tate lamah hei ding a, a tate lungsim a pu pate lamah hei ding hi ci. Hih Lai Siangtho lang sim khin vengin, Lai Siangtho thakah laibu nunung penpen ahi Mangmuhna sungah a nunung penpen a thugen bang a le, van thak le lei thak. Mate, Lai Siangtho lui ci ni in a thuciam lui sungah a nunung penpen a bu pen Malakhi. Malakhi sungah a gen tawpna penpen bang thu? Pa le tate kilem kik nading thu hi mawk ahi ve. Tua pen bang hun a hiam cih leh, Jesu hih tengah a gen den a kammal mate, a lian mahmah thukhenna ni, Topa ni hong tun ma-in ci ahi ve. Jesu hong tun ma a gen ahi ve. Timote sungah, Thessaloni sungah a genna ah, leitung hun bei kuan ciangin tate in nute pate thu mang lo ding hi ci ahi ve. Tua pen khat ahi ve. Leitung i bei ding hun a lahna lakah khat. I tate in tu hun teh i thu hong mang nuam lo pha deuh. Ei zong i neu lai kitua ci hiam bel thei khang in ah, tu hun pen tua ci pha deuh. Innkuan tampi tak tua mu kai ve. Thu kimang nawn lo, kei mawk. A tua pen ken hih lam ding bek a ka sak le, hia lama, Kawlgam lama te ka dot le zong na tua ci pian tek mawk uh hi tua kai ve. Tua pen science khat na na hi. Ahi hangin ah hih Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, pate le tate kikal kilem kikna om ding hi ci. Innkuan sungah Pasian thu a na hahkat mahmahte zong a hut khat ta khong kinei se hi, a thumang lo pha deuh khat ta khong om thei se hi ve innkuan sungah. Aina, a nu le pa lungkham nadingah a bawl lian khat khong kiom se, ei lak khong i om khak leh a om nawn lo hi ve, tun biakinn tung ta i te maw. Ahi hangin ah, a kilem lo pa le tate kilem kik hun hong tung ding hi ci. Tua pen bel a kip, Babylon kimah, buaina kimah, a kip innkuan i lamkik nading kisam mahmah ahi hi. Khat veivei ciang pate zong kipapi sak in ah, hong sap kei le sam nawn peuhmah lo ding hi ci in ah, a kisam lo kikamciamna amah le amah khong na kipia thei a. Tate zong tua bangmah in ah lungkhauh in ah, nu le pa in ah tate nusia cip ahi zong, tate nu le pa nusia cip ahi zong in ah, kisam nawn vet lo, khat le khat kiset tuai nawn vet lo. A pa mah hi kei, a ta mah hi kei, nu mah hi kei, sam napi in kizom nawn vet lo cih na om thei mawk hi innkuan sungah. Tuni-in tuate lamkik ding hi hang. Amen. I biakpiakna Pasian mai-ah a muinam dingin Pasian in ah kamsangpa Elijah kong sawl ding hi ci. A gennopna ah Pasian i hong gen kammalte bangin nungta kik dinga i innkuan teng khatvei i kilem loh a phamawh kik ahi hi. Jesu hong kum masiah in ah eiteng i kilem kik kei leh a koici banga khanlawhna biakinn ah koici lamen thei mawk ding. I tapa i tanu mudah keisa biakinn ah ei sei dei kei ding ci bang om thei ding maw? I nu mudah gelgalsa ei piangthak kei ding ci bang om thei ding maw? Ei kia bek vantung tun sawm ding, i nute tun lo hang phamawh kei ci bang om thei ding maw? Tua hi ciangin lungngai kik dingin pate in tate mawhna maisak dinga, tate in zong pate nute pate mawhna maisak dinga kilemkikna om hamtang ding hi. Amen. Tua in tu khangah i kisap thu hi a, i innkuan sung tekah a om khak leh, ai, thu khat hong gen pak ning ei. Hih innkuan sungah kua teng bang cici khat bek Sia Mang in hong gen lo ei aw. Ken kuamah thei lo hi zen kai ve. Kong muh, kong hih theih teng hi ziau. Sia Mang Bawi in lang gen kei, Sia Mang in lang gen kei in ah, hoih ka sak bilbelna lutlut latlat a, lutlut latlat a ka ut teng gen thei. Ken kuamah thu hong thei lo, na sung thu hong thei lo, innkuan teng zong thei lo. Tua hin Pasian Kha Siangtho hong sawlna bangbang in ah tua ka sermon-te hin siapan zong tua mang ci, na gen peuhpeuh gen in. Ken hong gen se leng tua, tua hong gen in se leng tua hoih ken ci. Na gen nop peuhpeuh Kha Siangtho in hong hilh bangbang hong ci in ah, tunin tua thu hong gen ing. Innkuan sungah kilem lohna a om khak leh tuate lem kik ding hi hang. I biakna taute lam kik ding hi hang. Tua in i pawlpi hong damsak ding a, i pawlpi sungah tu ciangciang nopna zo om kha mah inteh, ahi hang tua kilemkikna, pa le ta kikal, nu le tanute kikalah kilemkikna hong om hileh i pawlpi pen tua sang a zah tampi hong nuam zaw lai ding hi. Amen. Tu-in ah kum khat in kha 5 i mat leh mai kum ciangin ah tua kilemkikna om khit ciangin ah kha 50 bang i matna mun hong hi ding hi. Tua ahih manin ah hih kilemkikna pen pawlpi sungah kisam a, tua pawlpi sungah a om theih nadingah innkuan sungah kisam a, tua innkuan in ah i pawlpi hong khanglosak ding a, i innkuan in i pawlpi huzap ahih manin ah i pawlpi hong khanlawh nadingin ah i innkuan tekin ah tua sem ding hi hang. In ah, a tawpna dingin ah pawlkhat hong gen dingin ah, innkuan tawh kisai in ah ka gen nop thu thum ah a tawpna ci ni, conclusion ah maw. In ah Babylon ah i om ciangin ah i pawl dawimangpa in ah pawlpi hong nawngkaisak nopteh innkuan hong do masa a, tua innkuan a zawh ciangin ah khat khit khat hong lakhia thei hi. I innkuan sungah i kilem loh teh i pawlpi hong nuam nawn lo hi. In, kei pawlpi sungah bang tua om kiaukiau. Innkuan sungah kilem lo hong om teh hong lawh. Pawlpi sungah hong nuam nawn lo. Pawlpi sungah amau hang lian a tua cici om lo hangin ah kilem lohna khat hong piang in ah tua tawh kilawh toto thei. Tua hi ciang innkuan sungah kilemna nak thupi mahmah in ah, tua in dena i gen kimakaihnate hong siangtho nawn lo in ah hong nawngkai thei hi. Hih tengah tangthu khat, tangthu tomno khat ci ni in, tua khat ah Deputy White House a om counsel lah hi, counselor lah hi, attorney lah hi, Sidney lah hi maw. Tua pa thugen khat hong gen leng. Amah pen, a min pen Vince Foster, Vice ci kha dektak hi. Vince Foster hi in ah Bill Clinton tungah a cianpi a si na na hi ngei in ah. Amah in hih 1993 kum Arkansas University sangah, sang upadi tawh sangmante kiangah thu va gen. A sih mazek kal guk kisap a thugen hi in ah, tua a genna bang gen hiam cih leh, mi khat a sih ding ciangin ah, a sih ma deuh in ah, mate, a lupna tungah, ka nasepna munah ka zumkhan sungah ka hun ka zat tawm lua in ah zang nuam, pawlkhat zang nuam lai ing a ci khat beek om ngei kei ci ahi ve. Ka nasepna nuam lua mahmah in tua takah ka hun zatna tawm lua kha a ci om kei hi ci. Ahi hangin ah a kici taktak pen bel, ka innkuante tawh hun ka zat hun na tawm lua kha mawk in, tua bel kisik mahmah ing a ci pen mi tampi takin ci hi ci ahi ve. A sih dektak ciang maw. Tuni in ah nu le pate aw, i tate tawh hun i lak kul hi. I phone tawh hun i lak zah in i tate tawh hun la mawk le hang, thudang tawh hun i lak zah in i tate thupi sa mawk le hang, i innkuan thupi sa mawk le hang, i innkuan khauh leh i pawlpi khauh ding a, i pawlpi khauh leh i nasepna tangzai ding a, khanlawhna piang ding a, i pawlpi nuamsa ding a, mi tampi tak hih biakinn dim zihziah in ah kalsial in Pasian thu kitangko ding a, i biakinnte branch i hon hong kul ding a, siapa bang pen quarter khat a khat vei tak hong mu kiau ding, amah pen kileh ziahziah ding, thu gen ziahziah ding. Tua dingin Topa in a deih ahi hi. En takah senior pastor cih khawng ei i Kawlgam a i idea pen mission idea hi in ah, i siapa khat pen biakinn khat ah om ding cih pen i idea hi ve. A hiang hih tengah conference te idea pen tua na hi lo zaw in ah, siate pen tintan pia ziahziah takah upate khawng pen pastor dan hi ding in ah, tua dan a biakinn tampi tak siapa in van zihziah ding in ah, quarter khat a khat vei tak hong pai kiau ding, nek khawng hong pia kheu dingin, amah pen pai kawikawi dingin ah, kha tampi tak kha khanlawhna nei ding hi. I Atlanta bup sung khawngah biakinn li le nga bang nei dingin nopci mahmah ding. Ei bel kikhen vet lo ding, mun khat bekbek a vekpi a om ding cih i lungsim ah a tamzaw tua om hi in ah. Ei a pen a tamzaw Adventist te a pen mega church kideih lo, kideih lo khol lo in pawlpi neuneu tampi tak om ding, khang ding ci hi in ah. Ei bel a khang lam hi lo, a kitamtam lam hi thei in ah, tua bel hoih kei in ah, a hiang in ah a kitam hi lo ding in ah, a khang a kikhen hi dingin maw, tua dan hi dingin tampi tak khang nei, siapa na sem ziahziah. Tua pen a pian theih nading a hang khat pen nang le nang Pasian mi na hih lam kitel ding, Pasian teel na hih lam kitel ding, Kha Siangtho tawh kidim dingin na innkuan sungah Topa thu in huzap nei ngiat ding. Tua hi leh i pawlpi hong lawh ding, tua hi leh bel siapa pen a ban bang golh ding, kalsial a tui phum lua, i ciang a ban bang gap cetcat kei ding, tui phum tam lua. Sia Mang Bawi aw, thu tam na na gen lo kei in, kei gim lo ta ing bang kici ding uh e. Tukal mi bangzah ding hiam, tukal sagih bek ngai ngei sia, ci pian nong ding in ah, a kal kik ciang a, Huai Bawi no lam a bangzah, ci nong ding in, Huai Bawi in, ko lam a tutung bel tawm mial in ah, kiam in 12, ci pian nong ding in ah, kalsial a siapa pen tui phum a pai ziahziah ding. Cih dan ahi. Topa in a deih dan tua dan hi. Tua pen a hih theih nading thu lampi khat bek om in ah, tua pen Kha Siangtho tawh i vek a kidim ding in ah, i innkuan tek ah tua Kha Siangtho in huzap nei in ah, i innkuan pen thu tawh kimakaih ding, Abraham innkuan bang hi ding. Tua hi leh i pawlpi zong hong lawh ding in ah, i innkuan ah amah khat a tawp nadingin khat hong gen ding in ah, na khat peuhpeuh pen sanpia a kisam e. Et ding khat a kisam hi se ei. I gen hang hih pen theory bek a hong om in ah, i muh theih innkuan khat a kisam ahi ve. Siapa innkuan hi tektek ding ci hi zenzen lo. A dang khat peuh i innkuan ahi thei. Tua pen et theih lian a om leh, ka deih mahmah ka lunglut khat hong gen lai ning ei. Ka hih hi hang, ka hanciamciam hang, ka ngah zawh loh khat no na hih zawh leh, siapa, va a kang a suah thei ahih teh, Topa in ah tua bang talent pia ahih teh, Topa in hong zatsak hen la. Hih Atlanta pawlpi pen maw, leitung bup a Zomi khempeuh etteh ding pawlpi ding a, tua dingin na kipan un la maw, tua hi dingin ah na lasakna, amen. Topa min phat a ngei mah tawh. Na lasak dan uh, na thugen dan uh, na khangno makaih dan uh, tua teng khempeuh live a na kha uh hi mawk ahih ciang a, leitung bup ah hong gen dingin ah, hihte hih dan hoih ei, ci a cin det ahi ding a. Bangci ding a, leitung bup a om khempeuh in formula dan khat, na mission sep dan uh, Sia Mang aw hehpihna tawh ko kiangah tintan hong pia ding, na mission hih dan uh, na small group hih dan uh hong sinsak in ci ding a. Sia Mang ka ci pen Sia Mang Bawi hi sa hi ve tua pen. Bang hang hiam cih leh Sia Mang Bawi pen small group makai ahih ciang a, Sia Mang Bawi kisam dingin ah, tua dan a hih pawlpi in ah mission hih dan ding, small group hih dan ding cih khawng tintan tuamtuam pia ciang, pawlpi pen khang lua mahmah ahih ciang a, mite in tintan kah hiang pai damdam ding. Amazing Facts te kiang khawng kipai e maw. Tua dan a ahi thei lua e. Tua pen ei a kipat ni, ei le ei ki-en neu kha lo ding a, a cil a zan masa i gen pen ei le ei ki-en neu kha, ki-en neu ding zenzen lo. I pan theihna mun tek a pang dingin ah, ki-itna bulphuh peuh le hang, i pawlpi pen khanpih a khang ziau ding, kham zawh lo a khang ding. Tua ciang pawlpi khempeuh in etteh ding e. Hi in, tua pen kei ka hanciamciam hang, kei a haksa sa mahmah kai ve kei a ding pan a maw. Hi in ah, ko pen culture tam lua in ah, tua pen haksatna khat om maw. Hih tengah culture khat na hih ciang uh a, na hih dan ding uh tampi tak baih zaw ding ci ni. Ahi hang mihing tha hi kei, Kha Siangtho tha hi mate. I innkuan tekin tua nei in ah, i innkuan tekah ko innkuan pen sanpia hi ding cih lungsim. Thu um mite nangawn i etteh ding hi zen ahi ve. Thu um lote lak khawngah etteh ding hi loin, thu um mite nangawn, Adventist nangawn lakah tuate i etteh ding a, Timote kiangah thu um mite etteh ding a cih dan a, thu Thu um mite etteh ding innkuan khat hong om leh, hih innkuan sungah, hih pawlpi sungah khat hong om leh, a dangte in hong kizui dingin, hong kilawh dingin ah, tua in leitung bup a lawh thei lua hi. Tua ahih manin ah tua innkuan hih pawlpi sungah a tawm penin khat tawh hong kipan henla, tua in hong lawh henla, leitung bup a lawh zaw Atlanta pawlpite ahih nadingin ah Topa in ah hong zang kimciat ta hen. Lungdam.